يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба сага доккха дола декхарах да ший даьца-наьнаца дика хилар. Сага тӀехьа хьукъукъаш да, декхараш. Даьла хьакъ да, наьха хьакъ да. Тахан наьха хьакъ хьаийцача, дуккха наьха хьакъ да сага тӀехьа. Эггара дезагӀа дола, эггара керттера, эггара чӀоагӀа Дала хоаттаргдолаш дола хьакъ ший даь-наьна хьакъ да. Файруз Абадис йоах ший къамусагахь, ший словаре энциклопедически, цунгахь йоах цо: بر الوالدين оал Ӏарбий меттала даьца-наьнаца дика хилар. Цу بر الوالدين фу яхар да аьлча, йоах цо: الإحسان إلى الوالدين. Даь-наьна дика дар да из яхар да из, йоах. والتعطف عليهما. Царца къахетаме хилар. والرفق بهما. Царца кӀаьда хилар. والرعاية لأحوالهما. Цар хьал теркалдар, цар гӀулакхашка хьажар. وعدم الإساءة إليهما. Царна во ца дар, царца во ца хилар. وإكرام صديقهما من بعدهما. Уж байначул тӀехьагӀа тхьовра цар лоархӀаш хинна, цар новкъост вале а, цар лоархӀаш хинна, царна юкъе цхьа кхоачарло йолаш вола гаргара саг вале а, из лархӀаре. Да-нана байначул тӀехьагӀа цар хинна гаргара нах лархӀар, цар новкъост лархӀар, царца гӀулакх леладар, цар, цу дас-нанас гӀулакх леладар бахьанца. Из да-нана лархӀарах да. Царца хотташ йола гаргало я из. Уж байначул тӀехьагӀа царна деш долаш дикагӀа дика да из. Дала йоах: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. АллахӀа гӀулакх де, ولا تشركوا به شيئا, цу Даьлаца цхьаккха хӀама новкъост ма тоха. Шоай гӀулакхагахьа, шоай Ӏибадатагахьа, шоай Ӏамалагахьа, оаш дехаргахьа, шо кхайкаргахьа АллахӀаца новкъост ма тоха. وبالوالدين إحسانا. Даьца-наьнаца дика хила. وبذي القربى واليتامى والمساكين. Гаргарча нахаца дика хила. Гаргарча наха дика де. Бошта дика де. Мискача наха дика де. والجار ذي القربى والجار الجنب. Шоана юххе вахаш вола лоалахо а, тӀаккха е гаргара волаш вола лоалахо а, или юххе вахаш вола лоалахо а, царца дика хила. والصاحب بالجنب, хьа оагӀонца волаш вола новкъост. Из фу яхар да аьлча, хьоца цхьацца гӀулакх леладеш вола, е балха вале а, е моллагӀа цхьан оагӀонгахьа цхьа уллув хьона лелаш вола новкъост. Цунца дика хила. وابن السبيل, наькъа араваьнна сага дика хила. Цун нагахьа санна хьашт дале, цун хьашт кхоачашде, новкъостал эше, новкъостал де. وما ملكت أيمانكم, шоай лаьшца дика хила, лай тхьовра лай ма хиннабий. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. АллахӀ дукха везаш вац курал доккхал деш, курал еш хинна волаш вола саг везац, йоах Дала. Цхьаькха хьа йоах Дала: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Хьа Дала лаьрхӀад, хьа Дала амар даьд, шийна мара оаш гӀулакх дергдоацаш. وبالوالدين إحسانا, даьца-наьнаца оаш дика дарх а, дика дергдолаш а Дала амар даьд шуга. إما يبلغن عندك الكبر. Нагахьа санна, йоах Дала вай пайхамарга, хьона гарга къоаналга кхоаче, воккха хиларга кхоаче, أحدهما أو كلاهما, царех цаӀ, цу даьх-наьнах цаӀ, е уж шаккхе а, вай пайхамара да-нана, вай пайхамар зӀамига волаш, да вай пайхамар дунен чу валалехь веннав, нана цун 6 шу даьлча енай. Пайхамара е да, е нана, пайхамар уж боккха хиларга кхаьча вац. ХӀаьта Дала вай пайхамарга хӀана йоах из, хӀана аьлча вайна уммата доагӀаш къамаьл да ер. Дала йоах вай пайхамарга: хьона гарга царех цаӀ, е уж шаккхе, къоаналга, боккха хиларга кхоаче, فلا تقل لهما أف, уффай ма алалахь царга, йоах. ولا تنهرهما, човха ма белахь уж. وقل لهما قولا كريما, сий долаш дош алалахь царга, хоза дош алалахь царга, лерхӀаме дош алалахь. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, хьай къахетаме хилара, хьай мутӀахьа хилара оагӀув Ӏолохбелахь царна. ТӀам аьнна да из, но цига ловш дар фуд? Царна оагӀув Ӏолохбелахь, оагӀув ӀотоӀабелахь, хьай къахетаме хиларах. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ӏа дӀаалалахь, йоах, Веза Даьла, укх са даь-наьна къахетам бе, со зӀамига волаш, сона цар къахетам баьча беса, Веза Даьла, Ӏа къахетам белахь царна, аьнна, дуӀа де царна, йоах Дала Беха уж, йоах, Даьлагара. Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ибн МасӀуда, пайхамара асхьабех саго: يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله عز وجل؟ Далла эггара дукха езаш йола Ӏамал малагӀа я аьнна хаьттача, قال: الصلاة على وقتها, ший ханна деш дола ламаз да аьннад. قال: ثم أي؟ ТӀаккха малагӀа я аьнна хаьттад Ибн МасӀуда Элчанга. ТӀаккха قال: بر الوالدين, даьца-наьнаца дика хилар да аьннад. قال: ثم أي؟ ТӀаккха малагӀа я аьнна Ибн МасӀуда хаьттача, قال: الجهاد في سبيل الله, Даьла наькъа тӀа гӀазот дар да аьннад. Цу гӀазотал тӀехьа хьалха оттадаьд укх хьадисагахьа Элчано цу даьца-наьнаца дика хилар. Ер хьадис сахьихь хьадис да ер. МуӀавия ибн Хьайда яхачо йоах: аз аьлар, йоах: يا رسول الله، من أبر؟ Хьанна дика дергда аз? Хьанца эггара чӀоагӀа дика хила веза со? قال: أمك, хьай нанна дика делахь, хьай наьнаца дика хилалахь, аьлар, йоах, Элчано. قلت: ثم من؟ ТӀаккха, я РасулаллахӀ, хьанца дика хургва со аьлча, قال: أمك, тӀаккха а хьа нана, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха кхозлагӀа аз хаьттача, кхозлагӀа иштта аьлар цо, йоах. ТӀаккха диазлагӀа аз хаьттача, тӀаккха хьанна дика хургва со аьлча, ثم أباك, тӀаккха хьай даьца дика хила, ثم الأقرب فالأقرب, тӀаккха эггара кхоачарагӀа волчоа, тӀаккха кхоачарагӀа волчоа. То есть хьона гаргагӀа мел ва, хьона кхоачарагӀа гаргара саг мел ва, цун хьакъ хьона тӀехьа доккхагӀа да хьона яха маӀан да цун. Цудухьа эггара хьалха нана хьоаяьй укхаза, кхозза тӀаккха да хьоаваьв. Даьла хьакъ дӀадаьнначул тӀехьа, дина хьакъ дӀадаьнначул тӀехьа, адамий хьакъ хьаийцача, даи нанеи, царел бехкегӀа болаш сага, царел дукхагӀа Дала хоаттаргболаш нах бац, е царел дукхагӀа Дала хоаттаргдолаш хьакъ дац, цар хьакъал. Абу Усайдин ас-СаӀиди яхачо йоах: فيما نحن عند رسول الله, цхьан дийнахьа пайхамар волча Ӏохайша дагӀаш, إذ جاءه رجل من بني سلمة, Бану Салама тайпан цхьа саг вера из волча. فقال: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ Я РасулаллахӀ, са да-нана байначул тӀехьагӀа царна аз де хӀанз дика да са дий? Байнаб уж, дийна болча хана дика даьд аз. Но хӀанз байнаб уж, хӀанз кхы фу дергда аз царна, малагӀа дика да аз царна де йиш йолаш, уж байначул тӀехьагӀа? Валлахӏи, дика да са дий аз царна де дезаш? Аьлча, قال: نعم, аьлар йоах Элчано, да сад. الصلاة عليهما. Царна къахетам беха, аьннад пайхамара. Цу даьца-нанна къахетам беха царна. والاستغفار لهما. Царна гешт дар деха. وإنفاذ عهدهما من بعدهما. Уж дӀабаьнначул тӀехьагӀа цар яь чӀоагӀо йий, из кхоачашъе. Цхьа хӀама хьатӀаэце саго, цхьа хӀама дергда аьнна, назар оал цох. ЧӀоагӀо я из. ТӀаккха из кхоачаш ца деш нагахьа санна саг венначул тӀехьагӀа, из Ӏа хьакхоачашдар цун меттел, из хьакхоачашдар, из Ӏа царна дергдолаш дикех дика да хьона. وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما. Цу шиннеца мара ца хотташ йола гаргало хоттар да. Цу шиннеца мара ца хотташ йола гаргало яхар фу яхар да аьлча, царна тӀагӀолла хьа йолаш йола гаргало я из. Вешта хьай гаргало, хьай кхыча беса хилара, масала, лелалургья Ӏа, нах цхьацца йоӀо хьайоалаяь саг яле, йоӀ маьре яха, воӀо йоалаяь саг яле, йоӀ маьре яха моттиг яле, захалаш, кхыдар, но духхьал цу даьца-наьнаца, царна тӀагӀолла йолаш йола гаргало, бахьан уж болаш хьа йолаш йола гаргало Ӏа хоттар да, وإكرام صديقهما, дунен чухь хинна цар новкъост Ӏа лархӀар да. Цудухьа тахан сага даьй-ноаной байначул тӀехьагӀа цар нагахьа санна ца кхоабаш да са марха хиннадале. Са кхаба йиш йолаш, кхаба низ болаш ца кхоабаш, е декха ца декхаш. Из царна тӀера марха хьакхабар. ХӀана аьлча пайхамара йоах: من مات وعليه صوم صام عنه وليه. Марха тӀадоалаш саг валча, цун валис, цун варисас кхоабаргда из, йоах. ЦаӀ, шоллагӀдар закат, масала, закат дала дезаш, закат дала парз долаш, закат ца луш, уж байча, царна тӀера закат дӀадалар, царна тӀера дергда из. Укх дӀаденначоа маьл хургба цох. ТӀаккха нагахьа санна хьажол де парз долаш уж байна бале, царна тӀера хьажол чакхдаккхар. Цар рузкъа диса дале, декхар да цунна из. Декхар да цунна из, цар рузкъагӀа закат дӀадала а, хьажол тӀера даккха. Цар рузкъа диса деце, ший рузкъан тӀера цо из дой, декхар вац из, но тӀера доаккхе, царна тӀера дергда из. Нагахьа санна тӀера ца доаккхе, цун хала хоаттам бац. Но цунна царна дергдолаш дикех дика да из. Цар хьатӀаийца чӀоагӀо хӀама яле, из чӀоагӀо укх хьадисагахь пайхамара ма аллара кхоачашъяр. Цар къарабаь дув бале, нагахьа санна цу дувна каффарат, цун гӀод, цун искуплени, штраф дӀаялар, битта мискача сага хӀама юаяр, е царна барзкъа духар, е уж низ, цу хӀаман низ ца кхоаче, кхо ди марха кхабар. Царна тӀера сагӀа далар, царна гешт дар дехар, царна Къуръан хӀама дийшачул тӀехьагӀа царна маьл дӀакхайкабар дуӀанца. Саго дергдолаш дикех дика да из. Шоай да-нана байначул тӀехьагӀа цо царна де йиш йолаш дикех дика да из. Анаса йоах: أتى رجل رسول الله. Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, цхьа саг вера. فقال, аьлар цо: إني أشتهي الجهاد ولا أقدر عليه. ЖихӀад де, гӀазот де чам бар са, но низ кхачац са, низ бац са. Цига, хӀана аьлча, инкал а дале, цига езаш йола кечам а, из эца таро яц са. قال, Элчано аьлар: هل بقي من والديك أحد؟ Хьа даьх-наьнах саг, дийна волаш саг висавий хьа? قال: أمي, нани сай са, аьлар цо, йоах. قال, Элчано: قابل الله في برهما. Царца дика хиларгахьа, йоах цо, Далла духьал гӀолахь, то есть Далла гарга гӀо, царца дика хинна. فإذا فعلت ذلك, Ӏа из хьадой, فأنت حاج ومعتمر ومجاهد. ТӀаккха хьо хьажол деш ва хьона, хьажол деррига ва хьо, то есть маьл хургба хьона, хьажол тӀера доал хьона маӀан дац цун. Хьажол деш царна маьл хургба хьона, Ӏумрат деррига ва хьо, гӀазот деррига ва хьо. فإذا رضيت عنك, тӀаккха нагахьа санна из нана хьона раьза хуле, فاتق وبرهما. ТӀаккха Даьлах кхералахь. وبرها, цу нанна дика делахь. То есть из хьона раьза хинначул тӀехьагӀа а, дӀахо а, хьай Даьлах кхера а кхераш, цунца дика волаш дӀагӀолахь, йоах пайхамара цу хаьттача сагага. Ӏайшата йоах: قال رسول الله, Элчано аьлар, йоах: دخلت الجنة. Ялсмале дӀачуваьлар со. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дийна волча хана, пайхамар сигала ваьккхача хана Дала ялсмале дӀачуваьккха, ялсмале бӀаргагайтай вай пайхамара. Вай пайхамара жожагӀате бӀаргагайтай. Вай пайхамара ملكوت السماوات والأرض, сигален, лаьттан АллахӀа мулк, дукха хӀама бӀаргадайтад Дала вай пайхамара. ТӀаккха цунна йоах пайхамара, со ялсмале дӀачуваьннача хана, فسمعت فيها قراءة. Иштта цхьа дешаш цаӀ хезар сона цу чу, хӀама дешаш волаш ялсмале. قلت: من هذا؟ Мала вар, аз хаьттача, قالوا, цар аьлар, иштта цхьа ший наьнаца дика хинна волаш вола саг ва из. ТӀаккха йоах Элчано: كذلكم البر، كذلكم البر. Иштта да шоана, цу даьца-наьнаца дика хилар иштта да шоана. وكان أبر الناس بأمه, ший наьнаца эггара тӀех дикагӀа хинна саг вар из, йоах пайхамара. Эггара тӀех ший дийна волаш, ший наьнаца чӀоагӀа дика хинна саг вар из. Иштта да шоана дика хилар, иштта да шоана даьца-наьнаца дика хилар, аьнна, аьлар, йоах пайхамара. Пайхамара йоах цхьан хьадисагахь: بروا آباءكم. Шоай даьшта дика де, تبركم أبناؤكم, тӀаккха шоай дезал шун къонгаш шоана дика дергда шоана. То есть нагахьа санна шо даьца-наьнаца шо дика хуле, шун дезал дика хургба шуца. ХӀана аьлча, الجزاء من جنس العمل. ХӀана аьлча, бекхам саго хьадаь хӀамага хьежжа да. Хьо дика хуле, Дала дика болаш дезал лургба хьона. Хьо во хуле, нагахьа санна хьа дезал хьоца во хуле, тӀаккха сага бехк баккха безац саго шийгӀа мара. وعفوا تعف نساؤكم. Шо цӀена хила, гӀазкхий Ӏадала аьлча, целомудренни хила, харцача хӀамах, бӀехача хӀамах цӀена хила, шун кхалнах тӀаккха цӀена хургба шо. Но цунца оаш бӀеха хӀама, ирча хӀама леладеш, зина дале, кхыдар дале, тӀаккха дий хьона шун кхалнах цӀена хилар шоана дезаш хилча, из тӀаккха нийсхо яц. Цудухьа шо хуле, шун кхалнах цӀена хургба шоана. الجزاء من جنس العمل. Бекхам сага Ӏамалга хьежжа ба. Из яхар да из. ДӀа асхьабул гӀар яхаш цхьа хьадис да. Кхо саг цхьан хана, йоах вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀадаха умматашкахьа кхо саг хиннав. Цхьан наькъа болхаш, иштта цхьа пещере, цхьан хьагӀара чу дӀачубахаб уж. ДӀачубахачул тӀехьагӀа лакхеча хара скала ӀотӀакхийтта, цу пещера чу хьачуйоалаш йола вход дӀакъайлай. Арабала йиш йоацаш бисаб уж. ТӀаккха аьннад цхьанне: Делахь, хӀанз вай Даьлага иштта вай цхьацца яь йолаш йола дика Ӏамал, вай яь, хьалха яьча Ӏамалах моллагӀа цхьа Даьла духьа цӀена, Даьла ший духьа яь Ӏамал дагайийха, вай тавассул даь, посредничество яхар да из тавассул. Цхьа хӀама бахьан лаьца Даьлага кхайкар, дуӀа дар. Иштта цу хӀамаца, цу вай Ӏамалаца бахьан лаьца, цунца никъ лаьца, вай Даьлага кхайкача, Дала ер, е шхар, е ниӀ хьайийларгьяр вайна, аьнна, хӀаранечо ший даь цхьацца хӀама хьоадаьд цу хьадисагахь. ТӀаккха цхьанне фу хьоаду аьлча, цхьанне оал: Везан Даьла, оал цо, иштта да-нана бар са. Эггара масса долча адамал царца дикагӀа вар со. ЧӀоагӀа дика вар со даьца-наьнаца. ТӀаккха дӀа сай Ӏуйран дий хьона, ший доахан хӀама долаш, ший хозяйство йолаш саг хиннав из. ТӀаккха Ӏуйран шура Ӏайитта со хьачувеча, эггара хьалха сай дезала из шура дӀаяллехьа, сай даь-нанна из шура царга малийтар аз, йоах цо. Царга из шура малийта, цар менначул тӀехьагӀа, уж бизачул тӀехьагӀа мара дезала из шура малтацар аз, йоах. ТӀаккха цхьан дийнахьа иштта сай пхьегӀача дий хьона шура Ӏайитташ тӀехьа, шура яхьаш, да-нана болаш, со хьачувеча, тхьайсабадар уж, йоах. Ну, сайре хиннай из би, уж дӀабийшаб уж. ТӀаккха уж хьасом ца боахаш, уж хьасом бахац, хоза ца хеташ, хӀанз сомабергба-кх уж, хьасом баьхача дӀалургья-кх аз, аьнна, из пхьегӀа бе йоалаш, царна юхе сабар деш лаьттав. Са хьатассар, йоах, уж сомабале. ТӀаккха Ӏуйранна уж хьасомабаьлча, уж шура царна дӀа а енна, цар шура дӀаменначул тӀехьагӀа тӀаккха мара сай берашта, сай дезала шура дӀа ма елланзар аз, йоах цо. ТӀаккха оал цо: Везан Даьла, из хӀама аз хьа духьа даь дале, е укхунна ӀотӀаежа йолаш йола е чхар, е скала дӀахо яьккха, ниӀ хьаела тхона, никъ хьабела тхона, аьнна, дийхар цо. Из цо дийхача тӀехьа кӀеззига хьаелаелар из, йоах, ниӀ. НиӀ кӀеззига хьаелаеннай. ТӀаккха шоллагӀчо, кхоалагӀчо цхьацца яь йолаш йола шоай Ӏамал дагалаьца, цар иштта дуӀа даьд, тӀаккха уже саг хьаараваллал дӀаелаеннай из. Цу чу гӀолла дани хьаарабаьнна дӀабахаб уж. Цудухьа саго дуӀа деча хана тавассул яхаш хӀама да. Никъ лацар да-кх из, посредничество, цхьа бахьан лацар. ТӀаккха тавассул да ший, масала, яь йолаш йола Ӏамалца, моллагӀа ший яь цхьа дика Ӏамал я, масала, Везан Даьла, иштта сона пайхамар везар духьа, со сона пайхамара сунната тӀехьа вазар бахьанца. Иштта ер хӀама, масала, аз даь долаш дола хьа духьа аз даь дале, из хӀама бахьанца. Иштта жоп да сона, аьнна, саго дехар, из суннатаца да. ХӀана аьлча укх хьадисагахь хьоадаьд из. ЦаӀ. ШоллагӀа дола дакъа Даьла цӀерашцеи куцашцеи деш дола тавассул да. ЦӀерашца, куцашца яхар фу яхар да? Везан Даьла, хьай камаьршал духьа деха аз хьога. Хьа возален духьа деха аз хьога. «ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها», йоах Дала Къуръан чу. АллахӀа хоза цӀераш я, цу цӀерашца АллахӀагара деха. Цудухьа, масала, къахетам Ӏа Даьлагара бехаш хилча, из Даьла къахетаме волаш йола цу цӀерашца кхайка хьо, масала. ТӀаккха цудухьа, Везан Даьла, иштта хьо къахетаме ва, хьа къахетамца деха аз хьогара, къахетам бе сона, са даьна-нанна, сона безачарна, са бусалба вежарашта, йижарашта, аьнна, иштта саго тавассул дар, цо бахьан оттар, никъ лацар, посредничество яр, Даьла цӀерашцеи куцашцеи, из суннат да, машруӀ да. Шиъ, кхоалагӀдар дийна волаш, юхе волаш, Ӏа яхар дӀахозаш волаш вола саг, иштта: «Ва хьанехк, дуӀа де сона», аьнна, алар. Иштта веха со Даьлагара, иштта цӀагӀа унахо ва со, иштта унахочоа доарба деха. Бе дац моллагӀа дунен а, къематден а пайда, къахетам Даьлагара, шийна цу саго беха болаш. ДуӀа дайтар. Дуккха хьадисаш да цига иштта даьхка. Пайхамар волча хьаухаш, пайхамарга дуӀа де тхона яха. «وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم», йоах Дала Къуръан чу. Цу хьай асхьабашта, бусалба наха къахетам беха царна. Хьа къахетам, Ӏа царна бехаш бола къахетам, Ӏа царна деш дола дуӀа царна тем ба хьона, йоах, царна пайда ба хьона, йоах Дала. ТӀаккха пайхамар волча хьаухаш дуккха наха дуӀа дайташ хиннад. Пайхамара асхьабаша шоайла дуӀа дайташ хиннад. Увайсул Къарани яхаш цхьа саг хиннав, ва везаш саг хиннав, табиӀинах саг ва из, пайхамара асхьабех вац. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, иштта Увайсул Къарани яхаш саг хургва, эггара дикагӀа бола табиӀинах ва из. Иштта ва из, дий хьона, дӀа проказа хинна, из проказа йирза а йирза, кӀеззига цхьа кӀаьда, цхьа монета хилла, цхьа кӀаьда, цхьа кӀай кӀаьда баса хургба цун дегӀа тӀа, хьо цо вирза хургва из. Цхьан нана хургья цун, цу наьнаца чӀоагӀа дика саг хургва, дика деш саг хургва из, Йемен мехкара хургва из, Къаран тайпах хургва из. Аьнна аьлча, Ӏумара бӀаргавайнав из, Ӏумар халифа волча хана, Ӏумар паччахь волча хана. Иштта вий хьо ва, иштта нана я хьа, иштта проказа лазар хинна вирза, цхьа кӀаьда мара ца юсаш, цхьа из ларйиса вий хьо дегӀа тӀа ва со. Пайхамара хьога дуӀа дайта аьннад. Хьал цунна дӀатӀакхаччалца аьннадац цо из, из шийна бӀаргавайча мара аьннадац цо из. ДуӀа де сона, аьнна, цо Увайсул Къаранис Ӏумара дуӀа даьд, хотя Ӏумар дикагӀа ва цул. ХӀана, Ӏумар пайхамара асхьабех ва, из табиӀинах ва. Ӏумар пайхамара асхьабашта юкъера Абу Бакр дӀаваьлча эггара везагӀа вола саг ва. ХӀаьта а из саг дика хилара, саго цхьанне кхычунга дуӀа де аьнна ала йиш я, бусалба наха дӀа-хьа ала йиш йолаш да из, цхьа иштта Даьлах кхераш дика ва аьнна шийна хеташ вола саг дуӀа де сона аьнна алар, из тавассул да. Цудухьа уж кхо дакъа, Даьла цӀерашца, куцашца деш дола тавассул я цаӀ, ше яь йолча Ӏамалца, ше даь дика хӀама дагалаьца деш дола тавассул я, хӀанз вай доаладаь хьадисагахь санна, акхар даьча беса, цу кхаь саго тавассул даьча беса, шиъ, е бусалба саг юхе волаш, хьа яхар дӀахозаш, иштта дуӀа де сона аьнна, цо даь долаш дола тавассул я. Из кхо тавассул, из машруӀ долаш да, пайхамарагара хьадена да, шарӀангахь хьадена долаш да. Ибн Ӏумара йоах: أن رجلا من الأعراب, цхьа бедуинех цхьа саг, لقيه بطريق مكة, иштта Макка дӀабодача наькъа духьалкхийттар шийна, йоах. فسلم عليه عبد الله, тӀаккха ӀабдуллахӀа Ибн Ӏумара салам деннад цунна. وحمله على حمار كان يركبه, ТӀаккха вирд, ший вирд дий цо хьатӀахоаваьв цо, хьатӀахьа новкъостал даьд цо цунна. وأعطاه عمامة كانت على رأسه, ший, цо фу даьд цу сага, ший вирд деннад цо цунна. Цу Ибн Ӏумаро, Ӏумар воӀ Ӏабдуллахьас, цхьан дийнахьа Макка наькъа водаш, цхьа саг кхийттав цох, йоах укх хьадисо, укх къамаьло, укх хабаро. ТӀаккха дӀатӀаваха цо ший вирд деннад цу сага, цхьа иштта транспорт йолаш хиннавац из. Шийна тӀера Ӏояьккха, чоалба тӀатиллар цо цунна, йоах. Ший вирд деннад, ший вирд хьатӀахоавар цо из, йоах. ТӀаккха Ибну Динарас, Салама ибн Динарас аьннад, укхунца хинна волча саго аьннад: ер пайхамара асхьабех саг ва, Ӏумара воӀ ва ер, Ӏабдуллахь. А вож иштта ха мала ховш саг вац, иштта хана воккха саг хиннав-кх из. فقلنا له, оаха цунга аьлар, йоах. Цу Ибну Динарас, йоах, Ӏумара воӀага аьлар, йоах, хӀанз ер хӀама даь волаш вола Ӏумара воӀага: أصلحك الله، إنهم الأعراب وإنهم يرضون باليسير. Ай, Дала тоаволва хьо, бедуинаш ба уж, акха Ӏарбий ба уж, аьлар цо, йоах. ХӀана аьлча кӀезига хӀама делча раьза хул хьона уж. Ну, из фу яхар да, Ӏа харцахьа даьд ала мича воалл из, но хӀана аьлча цу заман чухь цо даьр ший таронга хьажа дукха хӀама ма дий, ший тӀавагӀаш дола хьайба дӀаденнад цо цунна, чоалба дӀаеннад. Ӏа кӀезига хӀама дича раьза хургбола нах ма бий уж, аьнна аьлча, قال عبد الله بن عمر, аьлар, йоах: إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب. Цу сага да Ӏумара хьаьша вар, аьннад цо, Ӏумара везаш саг вар, аьннад цо. وإني سمعت رسول الله يقول, тӀаккха аз Элчано сона оалаш хезад: إن أبر البر صلة الولد أهل ود أبيه. Эггара цу дикагӀа, цу даьна-нанна дергдолаш долча дикагӀа дика да дезалхочо ший даьна дукха дийза болаш бола нах бий, царца царна гаргало цо лацар, царца гаргало хоттар, царна цо дика дар. ТӀаккха цудухьа ер саг ше вац, Ӏумара хьаьша, новкъост хиннар. Укх сага да ва. ТӀаккха цо йоах, Ибн Ӏумара йоах, Ӏумара воӀо йоах: са даь, укхун да, са даь Ӏумара новкъост вар, йоах. Ӏумара дукха везаш саг вар из, йоах. ТӀаккха пайхамара аьннад, йоах, эггара саго дикагӀа, цу даьна-нанна дергдолаш дола дикагӀа дика да, уж байначул тӀехьагӀа царна дукха беза нах, цар лоархӀаш хинна, цар гаргало хинна болаш бола нах, акхар царца гаргало лацар. Цудухьа укхунца гаргало лоацаш аз даь хӀама дар из. Аз укхунна сайна дӀаденна вир, аз укхунна дӀаенна чоалба. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم, Адама воӀ, саг, адам денначул тӀехьагӀа, انقطع عمله إلا من ثلاث, цо яь йолаш йола Ӏамал кхаь хӀамах, кхо хӀама дӀадаьлча, юхе мел дисача хӀамах дӀахоад, кхо хӀама мел доацачох. صدقة جارية, лелаш дола сагӀа, أو علم ينتفع به, е шийца пайда эцаш бола Ӏилма, أو ولد صالح يدعو له, е шийна дуӀа деш вола дика дезалхой. То есть саг вайначул тӀехьагӀа цо яь Ӏамал, е цо денна лелаш дола сагӀа, е маьждиг дале, е цхьа юхе дусаш дола хӀама дий пайда хьалуш, е цо хьийха Ӏилма а, дӀахо наха дӀа а хьехаш, пайда эцаш латташ дола, е цо дуӀа деш вола дезалхо. ТӀаккха, масала, укхо яь Ӏамал ма йоахий хьадисагахь. ТӀаккха дезалхо, из саг ше ма вий, ер ше ва, из ше ва. Вай хьона цо яь йолаш йола Ӏамал, укхун Ӏамал санна хьоаяьй из пайхамара укх хьадисагахь. Укхун Ӏамал я из, йоах цо. ХӀана аьлча из кхеваьр, из дезалхо кхеваьр ер ва. إن الرجل لترفع درجته في الجنة. Иштта ялсмале волаш вола цхьан сага дарж хийла хьалаайдергда. Ялсмале вий саг, дарж айдергда цун. Лакха, хьаллакхвоаккхаргва из. ТӀаккха уже венна вий, Ӏамал дӀа ма хаьдайий укхун. فيقول: ما هذا؟ ТӀаккха аргда цо: Даьллахь, мичара денад сона ер? Уже са Ӏамал кхы я мичай, Ӏамал кхы еш мича ва со? Мичара денад сона ер? Сенна лакхваьккхав со, аьлча. فيقال, цунга аргда: باستغفار ولدك لك. Хьа дезалхочо хьона даь долаш дола дуӀа дий, из дуӀа бахьанца Дала дий хьона дарж айдаьд хьона, аргда цо, йоах. Цудухьа даьца-наьнаца дика хилар эггара езагӀа йолча Ӏамалех Ӏамал я, сага доккхагӀа долча декхарех декхар да. Саго мел дукха Ӏамал йой, хӀана аьлча пайхамара йоах, رضا الله في رضا الوالدين. АллахӀ раьза хилар да-нана раьза хиларгахь да шоана. وسخط الله في سخط الوالدين. АллахӀ эгӀазвахар раьза ца хилар да-нана раьза ца хиларгахь да шоана. Цудухьа цу дас-нанас яхаш дола хӀама харц деце, дина духьал деце, цар яхар нийса хӀама дале, царна мутӀахьа хилар сага декхар ва, сага парз да из, Дала цунга хоаттадолаш дола хӀама да из. Даьла хьакъ дӀадаьлча эггара керте дар адамий хьакъах даь-наьна хьакъ да. Лакха волча АллахӀа цу болчар дий хьона шоай даьшта-ноаношта царна дика хила а, хьалха дий хьона цхьацца кӀоадало яьчар из хӀама тоадаь, нийсдаь, топадаь, дӀахо доагӀаш дола, тӀехьа тӀайоагӀача ханагахь шоай хьал тоаде АллахӀа иман, товфикъ лолда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.